Autok ze ludzką fresą. Wiecie, jak się tak spaceruje po tych moich pniokach, wymiarkowo, jak ci chyciłeś się na tym, i że na 20 szykownych zagranicznych autoków wtore przefertali mi pod kicholem, przypadli ledwa 2-3 nasze auta, już nie teroski nasze, bo kajni w Europie już ich nie pamiętają, tych Warszawów, Wołgów, albo Fiatów 125, 126. Wygrali ci u nas do imentu cudze autoki. I to ci jest dla mnie naisto festelnie Jan Korn. Burżuazyjne. W to bocie jest ten Ausdruck, burżuazyjne. Kiedyś się tak dało. Auta są poręczniejsze, moc wygodniejsze i naisto bezpieczniejsze. To prawda. Wraz ze zmianoma we motoryzacji na fix diosi wzięli jednakowoż cosik nie do chycenia w nos samych. Cosik ci takiego sztram polskiego, a tak po prawdzie blank swojskiego. Zweksklowali się nie na autoki, w które my jeżdżymy, my same też już nie są takie same. Polskie autoki, bo i Fiaty mum za polskie, wyszlajfowali naszą inteligencją. Jeśli to sporny myślunek, a bogać tam, w tych modernych, przyklodzonych za zagranicę autokach, szoferok miarkuje znojno 2 dziury, 2 otwory. Dwierze bez kierę wlazuje rajm, co by się zicł na tym zeslu, i wlew brennstofu tej ci benzyny. Żaden z tych wozów niczego od nas nie wymogo. Nie trzeba mieć choby ani bladego ino pojęcia anongu o mechanice. A pierwej bali my hopy, a i te szoferoki w kieckach wiedzieli, miarkowali, jaka jest konstrukcja kuglagrów albo motora i co trzeba zrobić, kiedy ten motor nie chce startnąć. Werszteli ci przecam też nie było, albo maluśko i ino dla kamratów. Trzeba było mieć sąsiada bajstlerza i ku temu 2 wizgierne włośne grace i palica. Ale co by śni coś ich wykrzosać we szwernym momencie, trzeba się było mocka uczyć, całkiczo wzbogacać znani, swoja wiedza. Wrósty ze pokazaniem się ci auslenderskich autoków rozstawaj tych dealerów i ich firmowych autoryzowanych serwisów, wszystko to, cośmy się naumieli, poszło we niepamięć. Nasze autoki sprawiali też, że byliśmy bardziej uprzejmne, bardziej ludzkie. Co? I że ją można bela kwastry plytniało sprawią. A wspomnij się, jak to też kiedyś było. Jeśli by dzisiaj ktoś wybulał poła geltaku na Szaberplacu, co by się lajsnąć no rychty werkzeugi i taje do swojego autoka, ani skorzej, co by przetrowił całki dzień ufifrany śmierą na reperunek fejlera. A ino bestuż bali, co by we następny za piątek, śluz tydzień, wykludzić się za miasto, ginał, miarkując, że po powrocie trzeba będzie wszystko napoczynać znowa. W tamesznych czasach auto, lajstnięty na bord albo ze bajklika świekry, był ci częścią familii, a nie jakąś ich bezduszną kupą żelazła, jak to jest ci teroski. Włośno bryka. Miała się za jakoś ludzko istota, nikie swoja babeczka. Teraz, że takow to roszło, gipci niźli swoja staro, spokopić, łozgryźć i gnauci ją poregirować, posztojerować. Bali, jeśli też miewała jakieś ich manewry, zawdy było wiadomo, jak ci ją idzie uholkać, albo kiero szrauba przykręcić. Szło ci nią zawłodnąć. A dzisiaj, jeśli macie jakiś auslenderski cudy auto, to naisto jest on nad wami górą. Szteruje, zawodową jechać tak wartko, jak ci to byście ino chcieli. Parkuje blanksom, brymzuje, kiej uzdo to za trefnej blanksom, łobiero droga, kiero mu sztymuje. Jakieś GPS-y? Pyto się no satelity, a nie szoferoka, blanko nie znocie, nie rozumiecie tego autoka, nie zawsze możecie się na niego spuścić. W razie kiedykolwiek problemów z głowy nie wiecie, co czasem dogłoskać, dochajać albo zryktować. Przypomina to trefunkowy związek ze kochanką, kiero stoi za usłuchliwą drugą waszą połowa.
A przecąż dzięki tym naszym dawniejszym autokom byliśmy też barzy przyjacielskie i kamrackie, bezwiednie, cufali, ugruntowali one blank nowy gatunek człowieka, wiecie, taki homo garażus. Bo trzecie jeszcze te raje warte hali budów sprzed 20-30 lat, 20-30 lat, to nie była tak ganz einfach gromada betonianych albo blaszanych pakietów, ale rytyczne kluby, wspólnoty ludzi, którzy mieli takie same ptoki i ten łożywczy szluk luftu we podlejszości za żyźnie tamtej epoki. Zawsze napoczynało się jednako. To można jakiś dzień, z którym idzie wyjmnąć te kugla gry. A może moc klucz czy nostka, ja? Mógłbyś paść do mnie, ja? Co by mi wspomóc odkręcić za rozciało śrauba. A za tym się godało, szlukało piwo, albo obalało się gryfnisto halbecka, wygrzewało się na słońcu i wszystkie każdodniowe problemy tracili się na dobre. A teroski po przyjściu nas do domu parkujemy auto, ryglujemy dźwierza, sprawdzamy je 4 razy do sroczego uważania i schroniamy się wartko we naszych 4 ścianach po mieszkaniu. Przodzi zawdy mieliśmy łonako załogówka, w którą szło babie zamydlić ślepia, wciści ją za barek. Kaś był giździe diocecki! Zajmujesz się naszym autokiem, nie? Przeca trzeba go było przerechtować na zimę albo na lato i potrzeba pójść na szabelplac i lajsnąć się po ratajlów i fajram ze pytanie, baby zawdy w tym, co zdawali człowiekowi pokój. Nasze autoki pobudzali też festelnie nasz Einbildung i wspomagali rozwijać nasz pomyślunek. Nie wierzycie? Przejrzyjcie no wszystkie stare roczniki Zeitungów motoryzacyjnych i pójście na sztich szkrywki pod mianem Dobre Rady sprzed 20 lat i teroski. To tak hobby, dzień a noc. Czego to się nie wysztudirowało w tamtych czasach. Ale, jak to mądroki godają, widmo kryzysu krajzuje nad światem. Krizy, kiero przykwanskała się stamtąd, ze tego świata szykownych autoków i srogiego bogajstwa. Można szłoby fosztelować, szurnąć myślunek tym, co to ich mianują grofonroc, tym Amerykanom, co by przesiedli się ze swoich Fordów, Cadillaców na nasze Fiaciki, nie? Albo można jeszcze na ruskie wołgi, jeśli takie by woleli. Dzięki temu staliby się bardziej inteligentne, bardziej ludzkie i przyjacielskie. A naisto Gipci znodliby jakieś ich wyjście ze tej światowej krizy. Bo przeca te wszystkie nieszczęsne fale, elitowe gospodarcze albo polityczne, są pewnikiem sprawione bez ludzi, bez wszystkich ludzi. Śmieszy to was, mnie też, ale tuż chylejmy się do gromady, nie zabywajmy jednakowoż o przeszłości. Kiero, wierzcie mi, miała nie tak ino samiuśkie złe zajty, jak to teroski nam tu plikują ostomajte ochętore łoszklivce ze Warszawy, w toż ino zawdy będą zabalek dziś i na ostuda nam robić. Łasprawią Eugen z Pnioków.